son varios. Todo está súper oscurísimo. Mucha luz. ¿O tiene mucha luz o está muy oscura? No, está muy oscuro porque arriba no tiene ventana. No, pero tiene mucha luz de foco. Ah, sí. A ver, ¿dónde préstame? ¿Mi verdad que la presa está allá? Sí. Oye, que abrieron una carretera así. Está de De volada. volada. Y llegamos a la presa. Y yo siempre he pensado eso. Digo, ay, que viene un tunelcito por abajo. No, olvidaron. Menos de 5 minutos. Hay varias plazas ahí. Se alcanzó a hacer para atrás, mira, eso sí es bien. Ay, se ven bien feas, hermosas. Ven allá, claro que aquella.